Vajtswv tsaug, peb yuav lug tham me ntsis yom. Mas muaj cov sib caam hab muaj cov sib nug yom. Muaj ib co has tas yog tsis tau ua kev cai raus dlej, ces tug tuab neeg ntawd tuag ces yuav moog tsis tau, yuav moog tsis txug Vaajtswv lub teb chaws. Ho muaj ib co has tas yog ua kev cai raus dlej lawm tuag txhaj moog txug Vaajtswv lub teb chaws. Tab sis cas muab has le nuav? Vaajtswv txuj lug nyob qhov twg qha has tas yog nwg ua kev cai raus dlej taag lawm es nwg tuag tas yuav tau moog Vaajtswv lub teb chaws? Vaajtswv txuj lug nyob tshooj twg nqe twg has tas yog nwg tsis tau ua tes nwg tuag nwg yuav moog tsis txug Vaajtswv lub teb chaws? Koj ntseeg le caag? Koj xaav le caag? Muab has le nuav yom, Vaajtswv txuj lug yeej tsis tau has le hov na. Nwg tsis tau has. Nyob rau Mathais tshooj 3 nqe 11 hov moog nwg has, yog has tas Yauhas muab cov tuab neeg kws muaj ib co mas puab yeej txaus sab tso kev txaug kev txhum taag, puab maam lug ua kev cai raus dlej, ces cov nuav tes puab yeej rau taag tes puab yeej txav txim sab ua lub neej caum Tswv Yexus qaab tag tag. Ho muaj ib co mas puab lug ua kev cai raus dlej vim puab tsis tau tso kev txaug kev txhum, puab tsis paub tso, es puab lug raus dlej taag tes puab lub neej yuav hloov. Mas Yauhas muab cov tuab neeg nuav ua kev cai raus dlej mas qha rau puab has tas puab yog tuab neeg txhum, es puab yuav tsum tso puab tej kev txhum tseg. Thaum kws puab lug ua kev cai raus dlej ntawd mas zoo le kws puab tshiv tawm ntawm tej kev txaug kev txhum, tshiv tawm ntawm lub neej qub neej phem neej qas neej vuab tsuab. Puab muab txuj kev txhum ntawd nrauj pov tseg. Puab muab txuj kev txhum lub neej ib txwm ua, muab tua kom tuag muab faus tsis pub sawv lawm. Ces puab moog ces puab lawm ncaaj nraim lawm, npaum nkaus le kws puab muab puab cev khaub dluag khub khub dlub dlub, tsw tsw phem, muab hle hlo pov tseg, puab dlaa dlej taag ces puab naav cev tshab tes puab lawm ncaaj nraim. Kev cai raus dlej yog le hov xwb. Txawm yog tug kws ua kev cai raus dlej taag los nwg txuj kev ntseeg tsis hloov, nwg lub neej tsis hloov, nwg tsis kaam muab nwg lub sab lub plawv tso rau Vaajtswv, nwg tsis kaam surrender nwg tug kheej taag nrho, nwg tsis kaam leeg, tsis kaam tso kev txaug txaug kev txhum, qhov kev raus dlej tsis muaj qaab hau. Vaajtswv txuj lug tsis tau qha rau ib leeg ib tug twg nyob qhov twg tas kev cai raus dlej yog kev dlim txim tau txuj sa. Vaajtswv txuj lug tsis has le nuav na. Yog has tas koj txav txim sab caum Tswv Yexus tag tag koj raus taag, es Tswv Yexus maam muab koj hloov koj pauv tes yog. Tab sis tsis yog koj raus dlej xwb koj tsis hloov, koj tsis ntseeg, koj tsis coj, koj tsis ua, koj ca le dlim tau txuj sa yog moog nyob Vaajtswv teb chaws tsis muaj na. Yog le hov mas kev moog Vaajtswv teb chaws mas yooj yim rau tuab neeg nplaj teb dlhau lawm. Cov kws ua kev cai raus dlej taag lub neej tsis hloov, txuj kev ntseeg tsis caj coob le coob na. Ho yog tug tuab neeg kws nwg tsis tau raus dlej, los yog nwg lug nwg ntseeg tag tag, nwg txais yuav Tswv Yexus nyob huv nwg lub sab lub plawv, nwg hloov tag tag, tug hov yeej tau moog Vaajtswv teb chaws na. Vim Vaajtswv txuj lug tsis tau muaj ib tug has tas tug nuav ntseeg ntseeg Vaajtswv hab txais yuav Tswv Yexus vim nwg tsis tau raus dlej nwg mus nyob huv ntuj tawg. Tsis muaj qhov has le hov. Mas qha rau peb na, yus Vaajtswv txuj lug has le caag peb ntseeg le hov xwb. Peb txhob moog ntseeg dleb dlaav dleb dleb, peb txhob moog noog luas tej lug haub lug dlaag tsaam peb poob ntuj tawg hab. Yog le, Mathais tshooj 3 nqe 11, Yauhas txhais has tas nwg muab tuab neeg rau yog rau kom puab nuav paub tso puab tej kev txaug kev txhum pov tseg. Peb rau taag peb puas tso? Tab sis tug kws lug ua nwg qaab mas xub nyob tshaaj nwg hab muaj fwj chim luj tshaaj nwg. Tus ntawd yog tus yuav muab tuab neeg rau rau hauv ntsuj plig hab rau rau hauv suav tawg. Peb puas paub rau rau hauv ntsuj plig yog rau li cas, rau rau hauv suav tawg yog rau li cas? Thaum kws Tswv Yexus lug ntsib nwg cov thwj tim 11 leeg na, es nwg has tas Vaajtswv Vaaj Leej Txiv xa nwg lug rau lub nplaj teb lug no le caag, nwg yuav xa nwg cov thwj tim moog kom thoob nplaj teb tuab yaam nkaus le ntawd. Ces nwg tshuab paa rau puab ces nwg has tas kom puab ca le txais yuav tug Ntsuj Plig dlawb huv nuav. Mas tug Ntsuj Plig dlawb huv ntawd yog txuj paa ntawm Vaajtswv na, yog Vaajtswv txuj paa os, yog Vaajtswv lub hwj chim ces nwg has le hov rau cov thwj tim os. Tab sis nwg has rau puab has tas kom puab tsi xob rawm moog tshaaj tawm txuj moo zoo, puab yuav tsum nyob tog hnub kws Vaajtswv lub hwj chim lug rau puab, puab le moog. Thaum kws Tswv Yexus lug ntsib puab, nwg tub tshuab paa rau puab tub kom puab txais yuav tug Ntsuj Plig lawm. Tab sis Vaajtswv lub hwj chim lug rau puab, puab mam moog xa txuj moo zoo. Ces moog rau Yauhas tshooj 3 nqe 4 nqe 5 nqe 6 ntawd yog Tswv Yexus has le caag? Nikaudemaus moog nug Tswv Yexus tas yuav ua le caag txhaj tau txuj sa, tes Tswv Yexus txhaj qha tas yuav tsum rov yug dlua tshab, yog tsi yug yuav tsi pum Vaajtswv teb chaws hab yuav tsi tau txuj sa le yog. Nikaudemaus kuj rov qaab nug dlua, Tswv Yexus txhaj has tas muaj tseeb tag kuv qha rau koj, yog ib tug twg tsi yug dlua tshab huv dlej, tsi yug dlua tshab huv ntsuj plig, tsi yug dlua tshab huv suav tawg, yuav tsi muaj feem muaj tug tau moog pum los tau moog nyob Vaajtswv lub teb chaws. Peb coob leej ntau tug, peb rau dlej taag xwb, peb tsi yog yug dlua tshab. Peb rau dlej taag peb tseem zoo, peb le qub los peb has tas peb tub dlim lawm. Tab sis Tswv Yexus tas yug dlua tshab huv dlej, yug dlua tshab huv ntsuj plig, yug dlua tshab huv suav tawg nuav. Tes peb tsuas rau dlej xwb, peb tub tsi pauv, peb tub tsi hloov, peb tseem tshuav ob theem na. Tshuav theem kws yug huv ntsuj plig hab yug huv cov nplaim tawg, yog Vaajtswv lub hwj chim os. Vaaj Ntsuj Plig yog tug dlawb, tug huv, tug ncaaj nceeg, tug tseeb os. Cov nplaim tawg mas yog Vaajtswv lub hwj chim mas lug hlawv kev txaug, kev txhum, kev phem, kev qa, kev mob, kev ntsaaj, kev mob kev nkeeg. Yog le nws yeej qha tseeb tseeb has tas yog tsi yug dlua tshab huv dlej, tsi yug dlua tshab huv ntsuj plig, tsi yug dlua tshab huv suav tawg, yuav tsi muaj feem muaj tug tau moog pum los tau moog nyob Vaajtswv lub teb chaws le. Tswv Yexus qha tseeb tseeb le nuav rau Nikaudemaus yog. Mas txuj nkauj puas tab Vaaj Ntsuj Plig nthuav lug has tas cov kws puab tsi tig rov lug yog puab tsi hnov Vaajtswv lub suab hu, es puab tsi kam tso kev txaug kev txhum nuav lawm yog. Puab tsi hnov Vaajtswv lub suab, puab txhaj le tsi tig rov qaab lug cuag. Yog le ntawd kuv muab qhov me ntsis nuav coj lug rau peb xaav, es peb xob moog ntseeg yaam kws luag has tsi tseeb nyob huv Vaajtswv txuj lug na. Txuj nkauj hov nws qha tseeb tseeb, qha me me, mej muab coj moog noog, muab coj moog kawm. Nws has tuab yaam le nyob hauv Yauhas tshooj 3 nqe 4 nqe 5 nqe 6, Mathais tshooj 3 nqe 11 12 ntawd nws has taag nrho nyob rau. Koj xaav dlim tag tag yuav tsum yug dlua tshab tag tag, hloov dlua tshab tag tag, pauv dlua tshab tag tag. Koj lub neej qub, lub sab qub, tug cwj pwm qub ib txwm ua. Hnub koj lug ntseeg Vaajtswv mas muab ntawd txhua yaam ntawd tua kom tuag muab faus, tab sis txuj kev txhum ntawd yuav tsum tuag muab faus ua ntej koj lug nyob rau huv Tswv Yexus, koj txhaj dlim. Mas yog zoo le nuav lawm, txawm koj tub rau dlej taag lawm es tsi tau hloov los tsi tau lig, yog yug tseem muaj sa nyob, yug ca le lug taij lug thov tag tag, lug kawm lug nyeem Vaajtswv txuj lug tag tag, lug nrug Vaajtswv sib thaam sib raug zoo tag tag, nwg yog tug yuav muab koj hloov. Yog koj ua kev cai rau dlej tau 30 xyoo, koj tseem yog tug nam tuab neeg tsiv tsaim, tug nam tuab neeg phem, tug tuab neeg nyam teeb meem, tug tuab neeg has luag plig, tug tuab neeg coj lub sab tsi ncaaj tsi nceeg, tseem qee Vaajtswv teej Vaajtswv tug, koj tsi tau yug dlua tshab. Tug kws nwg rau dlej tag tag na, es nwg yug dlua tshab mas Nws rau dlej taag mas txhua yaam qub tsi muaj nyob huv nws le os. Tej kev xaav kev has lug tsi muaj nyob huv nws lawm. Nws pauv dlua tshab, nws has lug tseeb, nws has lug ncaaj nceeg, nws has lug dlawb huv. Leej twg tsi pauv yug, yug tub pauv yug tsi taag, tab sis Tswv Yexus yog tug pauv yug zoo tshaj plawg, es tseem tshuav sij hawm ca le lug. Ho yog leej twg tsi tau ua kev cai raus dlej los ca le kawm es ca le leeg yug tej kev txaug kev txhum, tso tej kev txaug kev txhum, es lug ua kev cai raus dlej. Raus dlej tsi yog raus huv dlej xwb, raus dlej mas yog tso kev txhum, muab kev txhum tua pov tseg ntag. Yug dlua tshab huv Vaajtswv tug ntsuj plig dlawb huv mas Vaaj Ntsuj Plig yuav hloov yuav coj yuav qha koj kuas koj lub neej hloov taag nrho. Raus rua huv cov nplaim tawg yog tau Vaajtswv lub hwj chim nyob puv npo rua huv yug ntag. Peb yaam nuav moog ua ke peb txhaj tau txuj kev cawm dlim tau txuj sa na. Peb lawb dlaab peb raus dlej xwb peb tseem tshuav ob theem ntxiv hab qha le hov. Yog xib fwb has tas koj lawb dlaab taag koj tub dlim koj tub tsi muaj kev txhum lawm es ca le moog ua koj lub neej le koj nyam nyob tog nub tuag es moog nrug Vaajtswv nyob, koj yuav tsi pum Vaajtswv lub teb chaws. Koj yuav tsi tau lug ua koj teej koj tug. Es nub nuav cov Vaaj Lug Kub kuv tub muab qha le nuav taag, hab txuj nkauj nuav tub qha meej lawm. Tes koj yog koj raus dlej taag koj xob ca ca sab tas koj ua kev cai raus dlej es koj yuav moog txug Vaajtswv lub teb chaws. Los yog koj yeej ntseeg ruaj khov kho koj tsi tau raus dlej los xob tu sab tas koj yuav tsi tshwm Vaajtswv teb chaws na. Yug ua yug teg hauj lwm lawm ces Vaajtswv yuav ua Vaajtswv teg hauj lwm os. Es qha le nuav rau peb txhua tug. Leej twg xaav paub tub tshaj ntawd mus tshawb mus nyeem kuas zoo zoo le ntag. Yaxayas has nyob rau tshooj 40 nqe pes tsawg kuv tsi nco qaab zoo. Nws has tas kuas peb khu kev tog tug Tswv no yog tej lub roob sab sab yuav tsum muab nphau, yuav tsum muab txug lug kuas taj taj. Tej lub kwj ha tub tub yuav tsum muab meem kuas taj taj. Txuj kev nkhib kev nkhaus kev ua qhov taig yuav tsum muab meem kuas zoo zoo rau. Txuj kev tsi ncaaj tsi yag muab ua kuas ncaaj kuas yag rau. Nub kws peb raus dlej, peb yug huv ntsuj plig, peb yug huv lub hwj chim nplaim tawg, txhua yaam nws yuav tsum tav nyob rau huv peb lub sab lub plawv na. Es peb txhaj yuav pum Vaajtswv lub teb chaws, hab peb txhaj npaaj peb tug kheej tog nub kws Tswv Yexus rov qaab lug os. Es thov Vaajtswv foom koob moov rau peb suav dlawg. Nuav yog has me ntsis txug ntawm kev ua kev cai raus dlej puas yuav pum Vaajtswv lub teb chaws los tsi pum. Mej mam le mus tshawb mus kawm ntxiv hab. Saib mej coj txuj nkauj hov mus noog saib Vaaj Ntsuj Plig qha le caag rau mej, ces ua le hov xwb. Txhob mus ua yaam kws luag has es yug tub tsi paub tseeb, yug tseem ua xyem xyaav yug yuav tsi dlim. Yog le ntawd, es thov Vaajtswv foom koob moov rau tug kws tshaib tshaib nqhis nqhis, tug kws xav xaav tau txuj sa yog. Es nyob zoo mej suav dlawg, muaj dab tsi los mam has tuaj peb mam sib thaam dlua na.